Election maina gamchata? Da·o gitike obosta ong·anirango champengna gita. Janok 7 skang, bilsi 1 skang, bilsi 2 skang, ia Manipuro donggipa Kristianrang an·ching gitan dongachim. Kusi ong·e jikde baksa, building gadang gadango, git ring·giparang baksa, an·tangni changa sapao an·senge dongachim. Da·alode git ring·gipaba dongjajok, sawa hire ka·kugen, nok jamba dongjajok. So, ian dakgipa obostarang an·chingni A·chik a·songo, an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa manderangna ong·jachina ingipao da·alo krenganiko dakenga. Ua Manipuro sawarang sason ka·engana, NPP aro BJP sason ka·enga. Darang gipin dongjani aro BJP sason ka·enga da·alo, niate nibo. So, unasa, ian dakgipa obostarangoni an·chingara maikai chel·e dongna gita nanggen. Da·alo an·chingni silaina AK-47-na ate gitchirangna nangjaenga. Manipuro maikana, da·ode, police commando-rangan an·tangtangni silaiko, aiwa, government-ni against-o or·tilengjok, na·simangba nikengen. Da·alode news-o nikna man·a, YouTube-o nikna man·a, niate nibo nikaigen. Anga da·alo uno darangni against-o politics ka·na em·ajaenga. Indiba, nibo wangen nion. An·ching A·chik jat, an·ching A·chik a·song, aro India a·songo da·alo, an·chingni Christian obosta ong·enggiparangna mai ong·gen knalo. Iana jajreng iamina chanchie dongmitingo, an·ching chipakonide, an·ching A·chik a·songora angna bate skia man·gipa, uigipa manderang namen bang·a. Ritchani ritcha ga·subatgipa manderang bang·a. Gisikni gita matsambatgipa manderang bang·a. Indiba bisongara maina ong·katmana kenana. Jensalo an·tangko kangkare ka·emna ja·kusa ga ja·kugni ga·bajokon, hai ua miknenggipa, mikbugipa, dakmajokgipa manderang mai dakana? Nang·o tangka donge? Nang·o paisa donge? Ineha manderangko dakmajokna bachenga. Nang·o gari dongani, amekakona dakgrikko ampigen election-o ineha na. Election-o dakgrikna sukgrikna nangjaming, public gimikka stuaming, stepaming. Indiba mai dakana, ian inasa da·alo, chinga name chanchimna na, maikoba dakna nangno ine chanchimna chinga da·alo ong·katenga. Anga ong·jani, ang baksa, an·chingni jat gimiksa ong·katenga. Anga da·alo Congress-ba ong·ja, indiba an·ching A·chik jatko, A·chik a·songo songdongeba Christian-rangko knalo maikai an·chingara warachakdilgen. Ku·mongna gita nangenga inemna A·chik a·song rik baksa angni ma·gipa pagipa, aro A·chik a·songo songdongenggipa sakanti an·chingni A·chik matgrikrang baksa iako ku·mongenga. Anga saksan ong·ja. Anga angni noktangko rimbaja. Jawa gipin gita. Angni ki·sango angni noktang dongja. Angni ki·sango angni jat gimik A·chik matgrikrang donga da·alo. Ia gimik jerakangode knal a·mingsalo maikai ia ong·gijagipa dakmajoanirang an·ching chel·e donggen. Iana da·alo ong·katenga. Politics dongja mamungba. Indiba jensalo an·ching togina chabokna a·bachenga, iakon an·ching palang politics ine agana. Indiba iano politics ong·ja, ia election, an·chingni future-ni election, an·chingni future-ko change ka·gen. Da·alo an·ching pinatani ja·mano knalo mamung saloba regret ka·na nangjawa. Da·alo niate nibo, Manipur donggiparang, bisong mamungkoba chanchija, mamungnaba jajrengja, dongjok. Toromo donggipasan ong·aija, NGO donggipasan ong·aija, sana puna nangachim aganjajok, Isolna, jatna ka·sagipana phone bone aganjajok, ini a·selo Manipuro donggipa jatrang nosto ong·na a·bachengjok. Meitei aro Kuki ine agana, Meitei aro Kukisan ong·aija. Meiteirangni gisepoba 18%-rangni de Christian dongachim. Kuki mamungan dakaija. Meitei Kuki ong·ode maini gimin ia Meiteirarani, nani Kukirangni giljako pe·aija. Kuki, nani Kukirangni giljako pe·aija. Kuki, Meiteini giljako pe·aba. An·chingni Christian-rangni hisapni gita world view-ni agana 450 giljarangko pe·jok. Ia 450-o ka·gipa pamong reverend-rang, Christian-rang, an·chingni ma·gipa pagipa songni secretary, da·o gitake dot turina nanga nangja dakgipa bachi katgnok niate nibojok. Knalo an·chingba dakna nanga ong·ode. Mai ong·gen? So, unasa da·alo ia election mamung saloba ramram ong·ja. Election dingtanganiko, ka·saaniko, ka·sinaniko ra·bana gita man·a. An·chingde Christian-sa, Jisuko ja·rikgipasa. An·chingde ka·sana, noksulna, songsulna, jatskana, toromskana, aro gipin toromrangnaba an·chingde ka·sanasa skia. Ka·sachi ambonisa agana. Indiba da·alo, an·chingode, ua gipin jatrangni, an·tangtangni skako, an·tangtangni niamko ra·gatna dra dra dakbaengjok. Da·alo an·chingode UCC-ko a·bachengjok. Anga mija mangmang, an·chingni state-o UCC-ko anga jegrikachim, ini against resolution ra·baemana. Saobarangni nikengen. Chingode ong·kujamani chanchinaba donga. An·chingni area-o Robibar salango poto ka·naba chengjok, ka·ama ka·ja? Angkode aro na·simangkoba agangen, ia Robibar salni gamchatako. Robibar salo gilja re·angjaoba, Robibar salo da·a bol gadobone ine na·songko bengama bengja? Bengama bengja ma·giparang? Pagiparang? Bengaba mo? Robibar salo da·a ate kal·bo, ate matgen ine agana. Robibar salo inda dakbo, nike daknabe, nike dakode namjawa ine an·chingko ia nana rokom kattarangko aganna Robibarni gunko an·chingko mai dakana, gamchate ra·ata. Robibarko an·chingni mania. Robibarni silako an·chingkode uiata. Indiba da·alo an·chingni ma·gipa pagiparang hai ua 230-na line ka·ode maike Robibarni gunko nang·ni depante demechikna agankugen. Ha? Omangja. Jisu dal·batama, 230 dal·bata? Ha? Indiba potode ka·tokbringen ha. Robibar salo, omangja. Jisu dal·bata, Isol dal·bata. Indiba mai dakjokna, ia Robibar salo nana rokom dakgiparangko ong·atemna an·chingni gisikko dilute ka·naba chengjok. Infection ine agana. Nosto ka·naba chengjok. Robibar salo interview ra·atenga, Robibar salo da·o gita dake porikkarang ong·atenga, Robibar salo government-ni function-rang ong·atenga, Robibar salo, Robibar, Robibar ong·atenga. Last-ode mai daknokna an·chingni, ia Robibarni gamchataniko an·chingni Kristianrangni jekon bebe ra·emingna neng·takani sal inemna rakkipaengachim, iako gimatknok an·chingni gisiko. Changsaode maiko agangenna, Robibar salo maiko ong·ateba, skangniniko ong·atpaengjokba, maini gimin dal·e ra·anggipa ong·bagnok. Ma·giparangama, ma·giparangjawa, ma·giparang? Ma·banggenba mo, an·chingni gisikrang ma·banggnok. So, iarangan ka·sinsin, ka·sinsin an·chingko dominate ka·naba chenggenjok. An·chingni gisikko nosto ka·naba chenggenjok. So, unasa, ia UCC-koba mai dakjokna, badiaba, badiaba state-ode implement ka·bo inemna directive-ko on·jok already. Da·alo, hai ua Uttarakhand-o already on·jok. Uttarakhand-ni jensalo ia UCC-ko a·bachenga, da·on mande 90 sijok. Ua Uttarakhand-ode. An·chingoba, indiba election ong·ani giminsa directive on·kuja, indiba chingni mijao resolution House-o ra·bao mai agana, bisongna chakpaemna chingo amata. Resolution-na support ka·ja, against, chingade ia UCC-ni against-o resolution ra·bachim. So, ia ka·sinsin an·chingni area-ona bendakbarang sokbaijok. Niatenibo, an·chingni Meghalaya-ko toksa palatani ja·mano mai obosta ong·jok da·alo. On·ata, an·chingni Meghalaya-ko baka takanani ja·mano. An·chingni A·chik songdongenggipa, border area songdongenggipa, da·ode mai dakjokna skangode meli nangrime dongachim. Indiba da·ode border-on, an·chingni A·chikrangni gue ge·gipa, bagan dakgipa gimikko den·reprep den·chapchap dakemingna manderangko siatana sokengjok. Ia obosta ong·engjok. Ia obosta nang·ona angonaba sokbagen, knal amolosona sokbagen. So, unigimin election-ni gunko ma·sijai jekai Manipurni manderang punani ja·mano da·alo duk kosto chakna nangenga. Police-an ong·aija, songni nokni manderang ong·jamaina, songni nokni git ringna changgipa sakgipa ong·jamaina, ia gimikan da·ode seraberong ong·tokjok. So, unigimin ian dakgiparangoni maikai an·chingna knal aminsalo naljoke tomtome dongna gita man·gen, iana na·simang chanchie nokgipa bitok. Da·alo anga, chinga, inona i·baimna roknani ong·ja, indiba ku·mongna gitaba. Jedakode, an·ching A·chikrang, an·ching A·chik jolo songdongenggipa, an·chingni Garo Hills-o songdongenggipa, sakanti ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang, chanchienba da·o re·baenggipa dakmajoanirangoni maikai chel·e dongna gita man·gen, iana bi·bo inemna aganenga. An·chingna jakasi jakra gita, ki·sang gita, sambeng gita, da·o gita dake tangkana poisana inemni i·banaba donga. Anga bijaikon aganjok, tangka poisanode ra·chapchaparibo, on·akon nainabe, bi·dape ra·bo inemna. Mainiko aganengana, ia loan gita dakaia. Maisakon aganako, knal aminsalo na·songko dakmajona, tangka na·song indiskirgen. Chingna pangma denggipana, indisko chungjani, indisko on·dakbo ine bi·bo. Knal aganako. Mainiko aganengana, jensalo bisong tangka poisa on·gen, ia gimikko na·simang gimikan chotpilna nanggen, sutniko, sut gita. Maike chotpilengana, anga na·songna simple example on·ata. Mija election-na skang mangmang, mija MLA election-na skang merong 100 dakamingde, dakama dakja? Ha? Election matchotani ja·mande, gong 1100 dakjok. Dakama dakja? Ia merong mangmang nihane, niatenibo. Indide, dalni gitaba, dalba komingen mangba, dalni damko ai rikjangan den prijai mana. Dalba komiengemingba. Da·o dam batengnokba mo. Chiniba batengnokba. Ha? Alu, ration, ia gimik batjok. Ming 22 bosturangni dam batjok. Ia current-ni bill mamung batjok inde. Bata bacha? Bata ba mo. Da·ode indide, na·simang ua 5000 10,000 ra·ani ja·mano barita sut chotengaijang. Merong packet 2 ra·gipade 2000 merongni mangmang ga·akaro mo. Omoja. Iko agano an·chingni aiburaro pika nongoro mo donga iko aganode. Mo. Uni ja·mano me·akchokna dal, cha, chini ia gimikko chanatede, gas ia gimikko chanatede, jaon an·ching maispa chotenga. An·chingchi re·angemina receipt-de, receipt-de katijane an·chingnikode. Manderang aganaba donga, mija mangmangan nika angni ian ojeo aganaba. Jarana salengara, gipin an·chingba bariengabade bua. An·tangko senge niktokoniko siata dakpuremina. Ia siatgipa mandena agana, ia jara tektek ga·akaro. Ia siatgipa mande, meke ga·akana, gipin state-chide, merong dam baripaoba, bisongni dormahaba barijok. Seven Pay Commission-ba gital·jok. Jerangan 30,000 cha·achim, bisongchide 50,000 cha·engjok. Jerangan 50,000 cha·achim, bisongchide 80,000 cha·engjok. An·tangtangko skia man·a gita nikemina, ga·su nikemina, ia marakana meeting matchotani ja·mano, kaketko aganani ja·mano, election-na bidengede ingiparangko. Bachakon na·song salgoi nongna gitik gitik dakaro kaketko aganoba bua gipako. Omonja. Ha? Kaketko agana jotton ka·enga, kaketko ma·sina jotton ka·bo. Indiba jawa gipin uiatmitingo, bambudo daken an·tangko senga gitan daken, indiba ia manderang, na·katemina, kaketko aganaba pajawa. Indiba janggilchi dongemingna, bambudo dakemna, me·chik suri dakani mitakande donganaibo. Ia manderangni a·selan jat aro torom aro an·chingni A·chik a·song ong·chinga. Uni ja·mano na·song aganenga. Tango ba knal a·minsaro saba. Da·o gitake mitaktedi nangkon sale aganangaba, ine aganbo. Knaem aganabo? Omongja, mitakna skang agane donangere manderangko. Ting dongjana. Anyway, agana skanira namen bang·a. Namen bang·a. An·chingni mija mamang ia government-ba na·song dake aganjok. 230,000 baisbade, an·chingni Meghalaya-na kam man·jok ine agana. Sasa kam man·jok hai. Ande aina ija. Na·song Rongjengo badita sak kam man·jok hai. 230,000-ode komse kom 20,000-rangni 10,000-rangni na·song Rongjengniba manderang kam man·na nangjokba. Police-rang galna nangjokmine. Omongja. Ha? So, inasa, da·alo, an·chingni, da·o ong·enggipa government-ni tol·ani ja·man tol·a, tol·ani ja·man tol·a, tol·ani ja·man tol·a. Ia inauguration jokone maiko aganana, functional ong·gipa project ba institution-kosa inaugurate ka·a, jean ready kam ka·na am·gipako. Inaugurate nikode ma, skul bagamo choligimin kam ka·na choligipakosa inauguration ine agana. Indiba an·chingni A·chik a·songo donggipade, an·ching A·chik a·songo songdongenggipa manderangde, ma·sijakon, ine chanchimona, ma·kon inaugurate ka·pila. Inaugurate ka·oba kaman ka·tokjamingde. Bang·engenba, na·song inaugurate ka·gipa? Badia gipa inaugurate ka·gimin nangara kam ka·tokbe ai. No? Civil subdivision-kono inaugurate ka·jokna. Ha? Bari nasa officer donga, chowkidar manu ba donga, office donga, office-de. Oh. Ingko agana jingmako saya taklabo dona agan sangjana jokmo. So, masa agania inauguration jokode functional-kosa inauguration ka·a. Mamung saloba ia da·o gitake kam ka·gija nok donggijako inauguration ka·gipakode, nanga nangja dakgipakode foundation stone-ha ka·a, a·ba chengatna. Kamkon ka·kuja ong·ode, functional ong·kujade, maikon inaugurate ka·a minga. An·chingko dakpil skia pora man·gipa mande bang·jok. Indiba buan bri block-ko inaugurate ka·na. Division-ko inaugurate ka·na, inaugurate-rangko ka·tokenga. Hai, da·si angan uman adani agana gita, aeroplane teng·chaba bilongija, me·chik saksa grap bilaro skango, maiba ia aeroplane bilon dakpro. Chingani, ia, ibo inaugurate ka·de aeroplane-ko nikjame, ine grap bila asanao. Aia, mai me·chikko nikan nikjajok da·oba. Tapi mekana, ian wanha wanggal tokengjok. Anyway, agan nikgipa mitak agano dakai basakode kaketko aganoba. So, unigimin, darangni aganakoba bebe ra·name, ma·sina uina jotton ka·bo, amikani aganako ong·jama, check ka·pila jotton ka·bo, mitak agana batebe, sandina jotton ka·bo, mainigimin iako aganangachim, mainigimin iako biar uiatachim. Da·alo, an·ching A·chik a·songni manderangko, A·chik jatko, aro A·chik matgrikrangko, songni ma·gipa pagiparangko anga mainigimin da·alo ku·mongengana, an·ching A·chik a·songna knalo, an·ching da·alo ku·mongja ong·ode, an·chingko dilgipa dongjawa. Haida, Saobarang aganaba donga, NPP donaba donga ine. Angaba ningen chande chanchiaming, unon angaba skango agatana, dakanga, ka·anga. Indiba maiko dakjokna ian pilani ja·mande CAA-na ulta chakpila. Da·alo an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa an·ching A·chik jat gimik sak lak 9-ranghan dongaia. Gipin jatrangko channemina an·ching lak 2-rang gapa. Hai ua Bangladesh an·chingko nigamari senge donggipa Bangalrang maiakana Muslimrang lak 50 donga. Knalo an·chingona katgopana nangjokon an·ching maiko dakgen? Da·alde an·ching an·tangtangni A·chio dongenga. Indiba government-ni record-ni gitade an·chingni darangba a dongja. Landless ine agana an·chingkode. So, UCC knalo ra·gatna nangaha ong·ode, nang·ni angni a·ako knalo government ra·sekna man·aigen. Maina an·chingde register-an ka·ja, DC office-o. Sasa register ka·ai, bajagipa nokma DC office-o register ka·ai, an·chingde landless ine agana. Uni gimin knalo, saoba gangbingemina, gawe dakemina, nakpe tolangjokna ingipa mandekon singatbo niatbo. Biko aganatbo, an·chingni Meghalayara landless ong·ama ong·jama? An·chingni an·tangtangni baganon dongbe dongengama mo? An·tangtangni A·chion nokdike dongengama? Indiba an·chingode landless ine agana. Maini gimin an·chingde record dongja, A·chini record dongja. So unasa, knalo maibakai UCC-ko an·chingo jobordos implement ka·jakna nangode an·chingde bon·aigenok. Maina bisongde chakna nangaigen. Da·alo an·chingni dol ge·sagipa NPP, mamung saloba BJP-ni against-o agana man·jawa. Maina agana man·jawa, bisongde chakna nangaigen, chakna nangaigen, chakna nangaigen NPP-rangde BJP-na. Maini giminna, maina. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim ba nikahachim. Ian Gambegreni MLA jean Sal Saleng Sangmani maidakgipa kattarangko ua ga·supile aganahachim. Na·simang sakantian knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Aro iani bidingo na·simang video-ko namnikenchim ong·ode share ka·na gita gualpanabe aro na·simang Sal MK-ni channel-koba dakchakna gita gualpanabe, description-o anga link-ko on·atenga. Nisoenggipa sakantikon mitela.